ase television ya Voice of Victory nyuma mwarure kanisa bagutumuke sabato nyuma mwarure mugondo abachumapiri na abaisilamu icyuma Pastor Lame Konkware kinguru cyeri ngana uko barigania kubwamano asobuye abanyasa nanyo mwabere mo gwetera manga se ecyumengima makweli amarwaire esatogotimokera nasoko bako kwa manene kinguru cyeri ngana ngagumo chaka nondi arengo lingana lili arenga mu Nyasaye nelingane na Nyasaye bye kwa manene Yohana emo nabatebete abana ba Nyasaye atugikoligereria igoro yenda mwamu no boit violence na wareta mu muromino mwese komino oboiti bwabeire abantu balegaine kikanisa kwabangerwa waitwa ekinyo mu Kristo batisire bwebisamaga yawo kwabangerwa waitwa eserekali eremaga yawo asingejo gwakwana tekene e family astawa kolemeremo iswali nene ndilinga mbalenga waitire balenga kwabangere baitwe. How many have you planned for their death? Wangapi ambao umeandaa kifo chao? Uko kanisani, kwa serikalini, uko kwa nyumba kwenu wenyewe. Bana wa Nyasaye tokoro saba torigererie ntwarigerere tuna Kaini agwitoyo mwabo ne sababu nabora akayegeri uko nabo chaka ngora yeche kolenta makweli mino ase egasi ase kanisa ase serikali ipati embege kobeka asabe bali murwaleire bali mukwerera bana ba Nyasaye ko beka turasa amaboko manene kinguru cyeri ngana akikurusi obwoba moberoyo etote yekerera ere kerera atoke nganto bwato bwa matamana Nyasaye nduri weki kingi kinto bwati obororo to bwati kisegi torobo ne bwa Nyasaye tekere nsengo etatole to sabo monene tato ito kinguru cyeri ngana kulwa station ya Voice of Victory television to akoireli bago sanga monento asichinka sto kolemeremo kikanisa serikali to babege inu ikero botindi bwabero bonene bantu bagwitu tukona mubaso bonene abakwereire obaremie obagosemerwe tani embera na makweli baminto barwalire monene buna umongino oliole general ya mona abande kinyagitali ao numongino olia ngino mulisi asabetenga mecheo nga umongino olia bwen amana abando monene bagweni wa monoto weni urere bwibibe to chinguru cyao na woro borero wa makweli ototanga na sige pindi yake seretera yeso motori ito amina bana ba Nyasaye keren kolige dia sige tabu kya umochakano kubwa mono inye ebungo biaye igobire ebungo pitana na kemo igenteke nakiki alentra makweli no boiti Yasa kobolia omumuro motangani oberetu asobosi bwense. Why are you angry? Tigiye kogera obosio bwa obwanyirire inkiye kogera obwatenda mwamu nobororo omochaka noinye ebungo bine banta bange to bwate egento tokro ko bweolia pretense kotole kanisa astawo kolemere mochinka yaja kworokia asegento tokro kenda mwamu yalenta makweli Yasa kobolia omumuro yo iga kerawo chikoliye liwo sibwa ya tereta mumuro mwabo akarobo sibwa ye bwasarikire ebungo bitato igego tabanga yalinge ngakiyerigesa makweli amange gaho cyasinge enjo isegi cyechimbago amaremo enibo kibesa obotaka obonda yalinge ngakiyerigesa time of harvest time came brought the Lord a gift of his farm produce endagira nero yagerete ko bwamono amakweli amatangani agasoa no Yesu igaite twe asinge enjo yechibesa Yuda anyatoko bagakwa yego abana ba Nyasaye
Yuda ekeremo nyaka bwako muru Yesu agaikera ase akwengento muheri oye bana banyasaye agakwa ne amaraye akanyara kobaga kuliewa imechandika baso bugima bwaye no mworo kigorenge no mu muroyo igo motangani baba bakorokwa Yuda no mwiroro igo nkiringa egento gakorenta oboiti nebesa egento gakorenta oboiti namaremo nendagera igo yarenge kakierigesa kero monto akalenta ekemwanso kiaye abana banyasaye Epo brought the fatty cuts of meat from his best lambs. Igo ya alinge nga amanyinga igatenenerete alinge goiteka atenerete na Yesu aje okwaso musaraba. Igo era akarenta ebyalenge binoru korwase chingondi kiri abwate akarweke mwanzo presented them to the Lord. Oyo korku Cain nere akarenta ebikorwa mugondo. Goya alenge uya alente ko bwamono biria bi goitera amanyinga egente keiga this made Cain body dejected and very hungry. Cain akayugo bororo nye kararweke mwanso kiaye nkiancherwa akayugo bororo and his face grew dark with fury and amwamuno bororo kingi kichigaeta Yasaka muboli ebungo bitana kemo. Why are you angry? Inki kuwa tuwariro bororenda mwamu. Igomo chaka no, wigento tokoro kachise gino boiti nenda mwamu neribero. The Lord asked him, why is your face so dark with the rage? Kiko tuwarenda mwamu no bororigo. Akamwako bwamone solution. They can be pride with joy. You do what you should do. Inganere biya. Elindo kole ko wente gokora but if you refuse to obey unyatori ko iwera enda mwamu libero buno go kontu enkole njirenga buneyo onyato ko iwera watch out abaminto nto bwente toligere limono sin is waiting to attack you long to destroy you but you can conquer it yento keroro wetrase obolegani obonenda mwamu Umumuro motangani iboretwe omotongi otonge tengina na ise igako motebi ngabono nebwenere to bwenda mwamu no bororo mumuro yotaji koigwa yenda jeta gakora ase bungo biaye bitana bitato litukelimo akana kweboli meane nkigeko gara mumuro mwabo eke mwanso yancherwa litukelimo asomo chaka noye ebungo bitana bitato. One day Cain suggested to his brother let us go out into the fields. Togenda mugondo. Wana banyasante atamontegera mono sana. And while they were together there, Cain attacked and killed his brother. Oise kwenyora omokungo motangani okoroku if iga agenda tekubwa mono mugondo erebweka. Bagasere ukorwa so mugondo oria. No mumuroyo iga go sabanga togenda mugondo. Totaragendare antege tuturigererie ebintu bibere birega iga abana banyasaye umuchando ogera tumukungu oyo iga akanyara ko bagago salia nekere basali ngikiabete abana babono bagocha goitana ebungo byaye asomo chakano isate ebungo bya 24 yego totebia anene amangana akobwatia manyago chenseme yo that is Genesis 3:24. Yego tewa mangana akobwatiga abana banyasaye iwango. Thus God expelled him, placed mighty angels at the east of the Garden of Eden with a flaming sword to guard the entrance to the tree of life. Musubati oyoiga egera ko bwamono aikera akole bibe omokungu ko bwamono motangani yasaye akamoseri ko rwaso mugondo Eden. This is now Adam and Eve broke their relation with God. Inarenchira Adam na Hawa ba abune to bwamate bwabo amanenya sai nambe yamo. They became convinced their way was better than God's way. Wabanya tuko ba kolengera linga chinchira cyabo akire kingiya wetani cyenya sai. Bangina banya sai bagaka banya sai abasika manaba murama nabana ne abana asenka asobarga ni bwa abeire umucyando abeire tokoranga amangana itara manya wetani abande. Number 2,
They became self-conscious and hide. Bakanyala kwa bakwiranira ombara bw'abanyene bakebisa. Number 3. They tried to excuse and defend themselves. Abachagete kwegera barabwa banyene ekere Nyasako wabolinga nkeke mwakora. To pure relation to God, we must reverse those steps. Onya tuwo jikorosyo bwamate bwaitu amakwerita abenka, amakwerita abe serikali, amakwerita abaje kanisa, amakwerita abasensemo ya siasa. Igoto bwente tuli basi ebintu bitatu. Nto banyako bato kwebisa namba 2 nto twale bitamero namba 3 abana banyasaye nto twale birengera byo kwegera ntuye kabanyene ege ntokero ronkelinga drop our excuse and self defense nto nyako bato twale bitamero no kwegitera ntuye kabanyene. Number 2, stop trying to hide from God. Ntwebisa kuruwa asenya sai banta bange basora si family bawata Bwana asifiwe, haleluya, ase kanisa, ase egasi, ase serikali, lakini baiteta abantu bagoitera amanyinga. Become convinced that God's way is better than our way. Ikonkelinga onyama kweli gago chigosinya ase chinka weikatomanyanga chinchira cyanya sai igokire chingiya wetania chinchira cyeito abana banyasaye asoko menya rituka ase rituko ikonke twango kwana ase rituko lya lero yasaye wito agateba baiga umusacho umutangani ekereita mu muromo abo ko mubori ara maswali igako mubori nga inga yole inga imu muromi inale agachaka korwa ebitamiro byagere chinka chinyinge cyabonekanire abasacha abange bayitira abakungu babo abakungu abange bayitira abasacha babo abana bayitire ko bwamano abayise era omanyene agayikera nsemenga buneyega ekera motebi ngatogende mugondo akamuitira mugondo nando mugondo yo nisiko ekere baseri wakurwase amatunda alia homo elioye Nyasaye akaboli oyo minto Kain, where is your brother? Ngaimu muromi inale ekanisa ulimo la monere nga yale eserikali ulimo lenere amonaye inkamino ngaimole, where is Apple nga yale. How should I know gako mubolinga ngai inchemo muromi ntono nchondo molendioye. Can Cain retorted agatebanga injengo molenda. Am I supposed to keep track of wherever he goes? Lakini akonyoro itire mu muromo abo amanyinga ye aigoire liroba anyara kubaga kolera gusia Nyasaye. Abana banyasaye andonsi asimogotoka antagetemba tebiga mu muromo tangani ko bwamono obolewa bwate igentege tangani asoboita mu muromo abo. Strength and accomplishment. Number 1, he was the first member of the All Faith in Hebrews 11:14. Ero monyene nigarenge umuntu mutanga nigotongwa asobosi bwense. Number 2, first suffered neremeno moyaye umolisia. Number 3, first meet for truth agaita ko bwamano oyo mwabo ngitubwende kurenda nakora nakomanya kurwaso mu muroyo iga. God hears those who come to him. Nyasaye gako yigwa ko bwamano asibali bagocha anene asale ekero ke apeli ekiakanya ko bagiye koyiwekana egento kyo mwali. God recognized the innocent person and sooner or later judges the guilty. Igonkelinga Nyasaye ito ekera ko ligerelia apeli bunabo itubusa igakora buno muntu yalenga asobuge mabwaye eke mwanso kiaye kialenge yekene nga kike mwanso kyo minto Kaini kialenge akabomo tangani kobo moiti nando motangi asoko iburu asense egento ya kabere ero manyene akabwati emirimo yaise umumuro oyo iga imbare uki abwata asoboge mabwaye mbare uki ora atware bogero ito monto bogero kubwa mono oirwechera. Number 1, when disappointed reacted out of anger and discouragement. Kera mechando ya monyolete igango twalenda mwamu nobororo. Number 2, took the negative option even when a possible possibility was offered to him. Nasaka motebinga to twale nkoro embe mwamu bonero monyene akanyara kobaga goita mu muromo abo ekyo mwali gentarenge was the first murderer.
ngitogo soma kurwa somo muroyo iga ngitura some kurwa asikinka ngitura soma asikikanisa ngitura soma aseserekali ngitura soma abana banyasaye asetogo kolemeremo igotora soma mangana rega. Anger is not the sin. Ekerogo tuaro bororo tari borobo kubwamano ekebe. It is what we get hungry about. Kirito koigwera oboronenda mwamu na kiekebe or actions motivated by anger that can be sinful. Nkikiagara kubwamano koigwo bororo. Nyarebe nabu ogorire gari nyarebe kubwamano osomire biya nyarebe kubwamano nabu atabana baya nakiyeko roko muita nebese nyarebe abwate kwabanga onyara kobaga goitwa narore kanisa yamo abantu bakobanga bakogenda goita umuturesara bwe kanisa nekibasiye kanisa nkiri kugwa cyenyomba akiko irwe bank bakogende kanisa bakobune kanisa bakobe ibintu byarenga aroro igo kiriye kogera obwato bororo bokogera go kigoita na kiekebe. Anger must be the energy behind good action. Igon kiringa enda mwamu gosobororo na ubokogera abantu abangi banyako abagosalia, not evil action. The consequences of sin are sometimes for life. Igentoge kogera kero goitiro monto ekero bokomu bwabeire igoko nyore mechanda asobogima bwao ande tumenye mumuro yo motangani ngoba amenye tenere na somo ngai yarenge where near Eden ikera basere kurwa somo gondo Eden nga yomenyete nkyoba ngete gokora ase kanisa nkyoba ngete gokora ase nkaya ino nkyoba ngete gokora ase serekali abana banyasaye near Eden, which was properly located in the present day countries of Iraq and Iran. Aiga ase mugondo Eden ni olenge na ase ko bwamone country bonto bwate koro Iraq and Iran. Mene mokyomo muri bwate occupation farmer and at first later a nomad. Yarenge mansam litangani igalengo moremi agacha agasoa asemeremeria kubwamono yobotugi mbalenga ngo balenge ngolenge sananyina abayibuli baye Adam and Eve bamuraba mwabo Abel, Shed and others not mentioned by name in this place. Bana banyasaye igondega igasenge nchigo kwana mangana igoro yoborega ni no boitani chikura cyabere irange chikanisa nwanya nabo cyori mboraroro mbaka chikanisa abantu bakubekira na Kisumu mbaka chifamily abantu bakubekira na Kisumu ubugimo botoramo na baro abana banyase nigo boro ubwenge mono mwana yo moni garweta America agachanka sobo umugusi abana banyasaye ekereko bwamonali ndendege ugo kigoika ensende uko linendege yakabere ugo chaka kuyugo mubere bobe keraigo mubere bobe abana banyasaye endege egotaka kugwa asense koroku Canada didi yagunga agende kugwenigwa egatoka ng'omwana olia morocho mugusi okule ubugimo boboro bwenye obwamate bwaitamo na Nyasaye obwamate bwaitamo na abaminto nenda mwamune libero Nyasaye witato konya ase chuma mosi ya lero aibie ko monyene ya maene na ase nyomba minore no bwatenda mwamu na mumuromino no bwatenda mwamu na mukamu muromino no bwatenda mwamu na kamati yao no bwatenda mwamu na omwano kubwamono ko nyomerete no bwatenda mwamu kubwamono na mukoyo abantu abange babwatenda mwamu ande babangire baitire the same family members no bwate kubwamono enda mwamu ya your contenders walimo korwa na sikikura no bwatenda mwamu asemeremu abalimu abange bakure asenye njo yenda mwamu abana banyasaye abasigari abange bakure asenye njo yenda mwamu osaba kwane ngikuba gocha asemule asenge njo yobu yabwanyasaye omoneno itotorangeri kubwamono enda mwamu esire inje mbarentere ebintu bikogera kubwamono enda mwamu egocha yentege tangani obosibo gosaleka ekera kwa twalire enda mwamu kyaso yomino koire kiaye your face can be bright with joy if you do what you should do asenka obosibo amba benomogoko no twale ko bwamono morembe onye ko kole kibwenerete ase esegas ase serekali nonye nase ekanisa abana banyasaye but if you refuse to pay go kwanga koyigwera watch out kinguru chelingana bana banyasaye utagara byamono sana sin is waiting to attack you ebibembirigereti ko bwamono woko wera longing to destroy you ebinyara ko abiko gosali but you can conquer it
Aune se gitabu kya omuchaka noye ebungo bitana bibere. Abana banyasani gona abarige ni ase kinguru kyelingana. Embiya kwa ibwiru wasenka no bwate bo bisabonde. No ora ase kanisa no bwate bo bisana abantu mosanga muna barobo asemeremo no bwate ndamwamwende ego chikogera obo moiti gose ase serikali no bwate ndamwamu ego chikogera nyako bagoko bo moiti anyasaye gakobolia oyo minto Kaini nga yole Kaini yako motabinga nje timbwe na tiko bo mulemdi ko bwa mono mu muro minto ase chinkanto labarende ba maminto noro mulendio iso noro mulendio nyoko noro mulendi ko bwa mono mu muro mino ase chikanisa ntolenda ina asinge njobu ya bwa Nyasaye ase serikali ntolenda ina asinge njobu ya bwa Nyasaye chinguru chelingana ndigonda abengo kwanira oboregani nenda mwamu no bwiti bwa tokira sobosi bwense Nyasaye itato konye chinkoro cheto chira nense tobwe ko bwa monenda mwamu ne libero ase letari ya Yesu yoro motori ito amina. Tara sababona iga wana Nyasaye namba ya neno era wase screen 0710 Pastor Lame Konkware 0710 711 471 onye ko wate amangana ogane tyo bosaba onye ko wata abana banyasaya ibolirinde naboko bwa monora ngakiresi migosori ke message ya sense menga buneyo wetani mono ekere to gende taso mubonga buno boyiga imbu amateke to bwata mana Nyasaye ito Nyasaye itabaseseni Nyasaye itaikaransa mona inwe to tarasaba tigango toywe ege kogerenda mwamu yacha no bolegani no boitani mangaiko na mangaiko kwa dakika 2 tu. God bless you. Kosa batole maiga. Nano itaba sesenie nyande mumanye nga ubosio ne nkorongo contribute bir mono sana aso boiti go saso komenya boronge yeo tebanga no bosio igamo tebetinga your face nabo obosio bwa obora abo buya no mogoko kerura kole kerekia. But if you refuse to obey anyo wo kwanga koigwera enda mwamu na weti chingi kikiba sobosi bwao oligere mono sin is waiting to attack you. Ikebenge manyeti omorandia kebenge manyeti ko bwa mono mogaka no mungina kebenge manyeti ekora sobogi moboiga bana banyasaya ngani go bikoganyire tenchera erinde bigosaliye bigasaliye ominto kani agaito yo mwabo omoyali agaseri gwa korwase obosi bwense but you can conquer it. Bana banyasaya kero mokonda gosoma umugano kaini monyora sigetabu kyo muchaka no inyeke funge kama mpaka 15 bibere na ndonyora sigetabu ya Jude umuntu onato iraroro kwanta abange bari kikera bunanko batebya gora bara pastor ki doctor abalimu abasigari abantu abasomu egento kiagalire na asenge ncho yoboregi violence na asenge ncho yagonchura masine chinkoro nobororo Nyasaye tigato konya bana beroti elinde buya bwaye bwikaranse setule elida manyi ngata itekase chinka mwaka twako mongino nyore waitire mongina twako mwako nyore waitire umomura no mwesike twaka isonyore waitire gosabana bao na asemire monaro nyara kwa gokorenda buya Nyasaye gagotebanga the moment yo goitira amanyinga ekera amanyinga ko waseli roba nonyana abasigari nonya muntu onde bwensi none gotumyo moyo amanyinga it haunts you the whole of your life amanyinga iga okoligia so bimabwa wensi igoto tumeka bo basenge nje siasa to tumeka bo basenge nje sibasa ne gisem Nyasaye itato konye elinde tumuligererie omulembo basichinka aseretera Yesu yoro motori ito gosabatore omanene mbiyamo asenke linoroche omwako leta tugoitira amanyinga mongino leta tugoitira amanyinga omwana leta tugoitira amanyinga monene twabere obolegi bwabeta soyo minto apple igaitetwe na kain asenge njeke ngwanso kia yanjeretu bono iga abantu bakuriga nibotukona mubaso kwaye guchibesa utumia chibunduki utumia meyu utumia chisumu monena tuango sabanga kora nchegu ya kolere mere maso bugima bwaitu na ando moneno itole igoro otokonya tutwaro bwama teboro biya
amasie itarolekane bia totigweti chingi kinenda mwamu nobororo wetira se television ya Voice of Victory twango sabango monene lingana ilikira kiro yomo echinguru chie lingana nilingana na Yesu bwe komanyene tokobwenere na barware taba kwereru otaramu na barabo atwasabira asiretera Yesu ero motori ito amina. Wanana basenie tumana na chuma mosie gocha. May God bless you.